Moi kochani, witam pięknie. Druga edycja quizu Śląskiej Gotki. W pierwszym wzięła udział Patrycja, czyli Mordora. Dzisiaj trzech moich kamratów, panów, prawda, znanych z sieci, z internetu są Shibo, prawda, Mr. Kamil, Seto Kamilek i Dawidek Bąkol. Wszyscy trzej panowie z województwa, prawda, śląskiego, ale tylko dwóch ze Śląska i tylko jeden Ślązak. I okoliczność. I okoliczność. Także, ale nie ujmując im wiedzy i znajomości wszelakich języków, przygotowałem tutaj, moi drodzy, 50, a w zasadzie chyba 51 słówek po śląsku. Każdy z panów wylosuje po 10 i ten, kto będzie miał najwięcej punktów, tutaj są, prawda, nagrody zasponsorowane przeze mnie. Są to produkty regionalne, górnośląskie. Dobrze, nie przedłużając, życzę panom powodzenia. Czyli rozumiem, że jak wylosujemy, to jest tylko dla nas i nikt nie przejmuje jakby na przykład Nie, i nie podpowiadamy. Każdy nie podpowiadamy. Ja ewentualnie kogoś może spróbuję naprowadzić, czy coś. Dobrze, Jasiu, losuj pierwsze słówko. Tak. Jakaś pani tutaj jest. A bo to wszystkie są panie. Są takie karty. Panią mam. Czytaj, co tam masz? Schaffner. Schaffner. Kurde, nie mam pojęcia, ale kojarzy mi się. No. A co, a wy wiecie? Ty na pewno wiesz, jak ty nic nie umiesz. Zobaczysz. No. Mi się kojarzy z garderobą. Coś No nie, to nie jest dobre skojarzenie. Ale nie, że z szafą. No. Myślałem o szlafroku. Ale jeśli to nie jest... No nie bardzo. Ale co ty już mi piszesz? Nie, ja poprawiam i w Jasiu, i poprawiam. Czekaj. No. Schaffner. A są jakieś koła ratunkowe albo... Niestety nie ma nic takiego. Jak już nie wiesz nic nie wiem, bo nie słyszałem i nic. znajomość żadnego z języków ci nie pomaga, to niestety... A powinna? No, Ja się uczyłem niemieckiego 6 lat. no to ci powinna pomóc. Ale niewiele umiałem. Dobrze, Schaffner to jest konduktor. W życiu bym nawet. Konduktor, No bo za dobrze. mało jeździsz pociągami. No niestety. Samoloty teraz cały tylko. czas. Schaffner Ale kontroluje. zostawię sobie to, żeby wiedzieć, Dobrze, że inni nie mają za zostaw sobie. prostych. Dobrze, także Jasiu... A dwie nagrody są za 2 miejsca? Kamil, losuj! Nie, jest tylko jedna nagroda. Kamilek, Działaj. losuj. To ja bym chciał... Panią. Wszystkie są z tą samą panią, także wszystko No. jest sprawiedliwe. Co tam ma Kamilek? Trudne się No. Czytaj na głos, bo... Jak to No przeczytaj czekaj, w bo ogóle? czytam! Ale bo widzowie by chcieli wiedzieć. Gipsdeka? Tak, gipsdeka. Gipsdeka. No. Gipsdeka. No, No, ci się to Kamilek, kojarzy, jak nie wiesz. coś cokolwiek. A ty wiesz? Hmm? Cicho! To jest, proszę ja ciebie, płyta gipsowa. Dam ci szansę jeszcze się wybronić. Idziesz w dość dobrym kierunku, ale to nie jest dobra odpowiedź. Nic więcej. Jakaś deska? Nie, dobrze, Kamil, gipsdeka to jest sufit. Też się wykłada czasami Bardzo płytami blisko. gipsowymi. Blisko, tak? blisko. Tak, byłem było bliżej. proste, Blisko. widzisz, ale to było proste. Ja, Byłeś była bliżej od odpowiedź Jasia. Ale było, nie? Bo Dobrze. i gips, i deka. Deka No, wszystko było, no ja od dobrze. razu To jest jak w niemieckim, to Dawid, można nie patrzeć, losować. Patrza. Trudne, mi się pewnie trudne trafi, jak to kloców gada. Dobra. No to mi się trafiło takie fajne słowo. No nie! Tomata, ale mi się trafiło tomata, ale to może i dobrze, bo przynajmniej śmiesznie jest oglądać, jak oni główkują się, co to za słowa. No tomata to wiadomo, że to jest pomidor, a tu taka ciekawostka, bo akurat tomata też jest bardzo, jakby ktoś na przykład nie znał niemieckiego ani śląskiego, to z angielskim słowem tomato. No co ty nie powiesz? No nie jest Ale Kamil pewnie jakbyś go spytał, jak są po śląsku ziemniaki, to byś powiedział potata, tak? Nie. No to właśnie tak. Daj mnie tutaj Dobra. wylosować, bo Dawidek, nie mogę z nimi. punkt 1. Proszę Nie bardzo. bardzo. Ale czemu mu zrobiłeś takie proste? Ale nie zrobił mi, ja to Dobra, wylosowałem. cicho tam. No, Pokaż. Czemu ja mam wszystkie z jakichś... co tam? Trichter? Trichter, o. Trichter. No. Tu też, Jasiu, niemieckiego 6 lat się uczyłeś, to powinieneś wiedzieć. Dobra, to ci powiem dla pocieszenia, ja nie wiem co to znaczy. A ty wiesz? Ja nie mam zielonego. Pewnie słyszałem, ale nie wiem ten. To jest taki mały rowerek dla dziecka. No nie. Jeszcze się możesz poprawić. Dam wam po Czekaj, drugiej czekaj, szansie. poprawię No. się. Trichter. No z rowerkiem to na przykład nie ma nic wspólnego totalnie. Z motoryzacją generalnie może trochę mieć. No może mieć, z motoryzacją ogólnie. To jest takie narzędzie do
No. To jest po prostu klucz taki. Nie, trichter to jest lejek. A. Niestety. Ale Trudne się trochę. ale jak już powiedziałeś te narzędzie, to już tak byłem dobrej myśli, że coś z tego będzie, ale jednak Byłem nie. blisko. Ale A to się nagrywa, bo będziesz musiał nas opłacić drugi raz. To się nagrywa. A, dobra. Kamilek. No ale tomata to co? To... Ale dałbyś jakiś prosty, bo widzi na to, że No to No patrz. są i proste i trochę trudniejsze. O, Holender! A, jeszcze tylko chciałem powiedzieć, Pokaż, że tak jak pokaż mnie Dawid w ogóle to. prosił, są same z głowy, nic z A, internetu. tak. Harynek. No, Marynek. tak. Wiesz, No nie. to ci podpowiem, No. jest bardzo podobne po angielsku nawet brzmiące słowo i po niemiecku tak samo. Nawet ci jeszcze więcej podpowiem, to jest coś, co można zjeść. Co ty mu tak dużo podpowiadasz? A ja czemu nie No wiem? bo widzę, że nic kompletnie nie wie. No No. patrz, a ja też nic nie wiem, ale zdaję przynajmniej Czekaj, wrażenie co robię. zjeść że- można... Kojarz, Kamil, znasz języki, światły, wykształcony człowiek, harynek. Harynek. No. Harynek. Ja się napijam. Rynek to nie jesz. Nie. Można to zjeść. Czy to się je? Ale Harry to może coś Czy to od się Pottera. No tak, to się To się je. je. To się stricte je. To się To jest coś je. do jedzenia. Tak. I to jest takie żyjątko, które można zjeść. To ile mu można podpowiadać? Zobaczcie, że to nic nie da i tak. No. Nie podpowiadać. Kamil, no wytęż mózg. No, To powiedz, że nie wiem. A nie, Aż to walcz, powiem, jednak walcz. Harynek. Na rynek Harry Neck. Może to jest jakiś narybek? blisko, Czy jakaś ryba? O. blisko, Ryba? Jakaś taka? no, No, ale jakaś No. konkretna ryba? tak. No na Ja chwilę. wiem, jak Bardzo, oj nie mów. Ale nie, nic nie ten, no. Dobrze, a dobrze wiem, powiedział, wiem, nie? wiem, Że z wiem, innych wiem. języków. Już No. wiem. No, No, no. Jedno musisz szczelić, taką jedną, taką Yy. popularną. Szczupak. Kurde, co? śledź. Herring. Hej, po angielsku, po niemiecku. Kamil, niestety, ale już tak było blisko. Ale Jest, powinien dostać pół punkta. Nie Nie, powinien nie ma połówek, nie ma połówek. Mieszą ten szałot, No, mieszą szałot. No i znowu wylosuję takie dla niego specjalnie. Zobacz. Nie wiem. no, słuchamy. Jest jedno? Prosto dostanie. Ja. O, Nie! Chciałem się wykazać, ale nie mam jak. No to Ja wiem. możemy się zamienić za Marynka. Tak, mogę się No, zamienić. Ja. Dobra, to może ja nie będę odpowiadał, ale proszę powiedzieć, co to jest To bonbon? jest cukierek. Dobrze, no jeżeli Dawidek się zrzeka na rzeczy, ja się Ale nie no, nie, Nie! to jest za proste. Nie, w sensie ja chciałem, Nie, żeby no. za mnie odpowiedział, bo wiedziałem, Ale że nie ty... masz punkta, tak? Ale bonbon, no Ja cukier. dostanę jakiś prosty, bo to na farcie. Obydwa No, ale- wiedziałem, ale ale z dziewczyną Moja wybrałem wina, teraz. że ma farta. Ale bonbon i to i Larmo. tak zwana... No, No to larmo to jest No. chyba larmo, taki hałas. no dobrze, O! dobrze, dobrze, brawo, brawo. Dobrze, Brawo. A to nie jest po Tak, prostu, to to nie, nie to jest jest larmo. po A nie mogę Nie. wiedzieć czegoś, co ja To znam. znaczy, że jak ja bym na przykład powiedział, co tam larmo robisz To takie by tam nie poznać, zrozumieli. Bo oni raczej. zrozumieją, że chcę powiedzieć, co tam alarm. To jest od niemieckiego słowa lerme, czyli hałas. Nie, patrzy się, nie, ja cię jeszcze zamieszam specjalnie, głowa do góry. Weź, oszuście. Mieszaj. Oszuście, to wy macie Na same koniec. łatwe. Jedno łatwe tam. No jedno łatwiej miałeś, ty miałeś dwa Pokaż. łatwe, co to jest? O, Luftplomba. Plompa. No, Luftplompa? no. Czy to jest coś ala na przykład balon? Blisko, blisko, blisko. Ja wiem co to będzie. a gdzie ty masz balon w tym słowie? Ja wiem co to będzie. No, że... Ale to się inaczej nawet czyta, zobacz, jak to byś przeczytał inaczej. No bo tutaj chyba To jest ciągle- apochylone, luftplompa, Plompa. plompa. No, No bo luft to jest powietrze. no, luft No. to jest powietrze. No. No, A plompa? no. Ja wiem co to będzie, ja już No. czuję. Co, filtr powietrza? Nie, to jest pompka po prostu. A to nie. To prawie to samo. No, blisko. Pół punkta. Nie, 0 punktów. A, bo jeszcze tego nie powiedziałem, bo nie podkreśliłem skąd panowie pochodzą. Także mamy Gliwice, Sosnowiec oraz Radziąg. Radziąków było obecnie oczywiste. Katowice. Obecnej Katowice. Dobrze, proszę. No, to może się trafi teraz Jakiś jakieś, hasiok albo coś, jakieś to jest... takie, uwaga. O, mota. No dobra, nie wiem. Słowo- Ja wiem co to jest mota. Czuję. Słowo mota to jest ogólnie, to jest jedna z takich, jest niewiele rzeczy, które mnie obrzydzają, ale ogólnie moty mnie obrzydzają. Mota, czyli ćma. Tak. Wiedziałem kurde. Zgadza się. Czy inaczej w języku polskim
nocny, jak to się mówi? Nocny... Komotyl. Nie, motyl, motyl nocy, tak to A przedstawię. zresztą mołw po Mota. angielsku też jest bardzo Tak, podobnie. tak, no. Dobrze, Jasiu, No, losuj. Dawidek, jak miał takie, to dlatego każdy powinien mieć te same. No nie? Cztery- O, cztery- Każdy ma Teraz- równą szansę. Wiesz co, teraz sprawdzamy farta. No, Pitnąć. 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 A, to uciec. Tak, O, brawo, brawo, no, dobrze Jasiu. Jasiu. Ale patrz, to Dobrze. nie jest tak, że on jakieś ma łatwe, bo to nie jest na przykład, to nie ma nic wspólnego z uciec słowie. A ty ale masz to luft ja i znam. plompa. No I ty to- dalej hopie... Ale skąd ja wiem, co to jest plompa? No plompka, on mówi pompka, a tu plompa. Że się No, a nawet tak stary, samo ale brzmi. pitnąć to ja... Ale ja możesz wiem, też co powiedzieć, to że na przykład... Ale to zobaczymy, co tam jest Idź pan. dalej. Dobrze, losuj Dobra, Kamilek. dobra. A nie podpatruj. Co nie pod... Ciulu coś. A, to ciśnienie spadło. No i chyba. dobra, i co to pewnie będzie jakiś No. szmeszleskesy? Co tam masz? Biksa. O, proste. No, O, Czy to jest Bixa. Wiksa? Co? Nie no, Biksa. Bixa. Biksa. Biksa. Bixa. No. No. Tu akurat znajomość niemieckiego by ci pomogła, Ale- ale jest też podobne dość angielskie słowo. Ja w niemieckim to ja miałem, wiesz, tak nie za bardzo. Nic kompletnie? Nie. Nic? Na pewno? No a pomoc jakaś? Nie ma. Cóż, no... Kamil, no tu tego nie ma nigdzie. Kurde, A gdzie mogłoby będzie to być? później. Gdzie to by być? W sklepie mogłoby być. Ale w jakim spożywczym? Na przykład, no, Do jedzenia coś? w tym coś może być, co można... Może miska? No nie Kamil, no nie mogę ci Nie. więcej podpowiadać. No nie, Bixa to jest puszka. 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 I masz piwo w Biksie, możesz mieć na Nie przykład wiem, mięso nie wiem. jakieś. Dobra, Dawidek, Dobra. losuję. Teraz się ciekawe jakie wylosuję. No. Trudne to się wylosuje. Oj, trudno się losuje. No to macie spodnioki. No. No to są pewnie... No Nie wiem ci o nie Nie mówisz. mów, nie mów, Ale nie pewnie mów. wie. Spokojnie. Znaczy, ja wam powiem, z czego wynika generalnie jakby niezbieżność niektórych słów, które słyszymy na przykład w gwarze czy w Teraz się dialekcie będzie i tak wyglądał. dalej. Chodzi o to, że na przykład ze względu na to, co niejednokrotnie z Niklausem gadaliśmy, w zależności z jakiej części Śląska jesteście i w jakiej powiedzmy w rodzinie ktoś używał słów, to czasami używane słowa były w całkowicie jakby innej odmianie. Tak. I na przykład jak u mnie się spodnioki, no to wiadomo, że to się ze spodenkami kojarzy, tak? Spodenki, czy miałeś to na przykład spodnioki, to bardziej chodzi o rybaczki. Kombinuję, bo nie wiem. Nie, to jest akurat mylące słowo. No. Spodnioki to są kalesony. No i właśnie Bestuż o to chodzi, że u mnie na przykład na Zero spodnioki nie się gadało na takie, jak powiedziałem, rybaczki, Mhm. ale to, tak jak mówisz, jak kalesony, powiem tak, Ale do nie dziś... powiedział sam tego, to on się cię... Ale Ale- przekombinował, nie? Ale nie, no, Ale no, nie ma ma punktu. No, Nie, ma, chodzi no, nie chodzi o wiedział. to, że jeżeli chodzi o kalesony, to bardziej bym powiedział rajtuzy, z którymi mam niezbyt dobre wspomnienia, bo mi się nie chciało do przedszkola Ale łazić, rajtuzy więc to mnie mama rajtuzy. tak naciągała w tych rajtuzach, żebym wpadł tam. Dobra. No, Jasiu, co tam? Brecha. Brecha. O, No to jest takie... Nie wiem... Ale ja to w ogóle... To jest jakieś śmiesznie. No właśnie ja bym powiedział, że to taka brecha, takie coś dość, że się tak śmieje, ale... ale to brecha to nie... Kompletnie A to nie jest nie. deska? Ale ty cicho, no nie jest deska, ale Bo ja nie. teraz nie wiem, czy niektóre to są śląskie, czy niektóre to tak wszyscy mówią. Nie, to są wszystko śląskie. Dzisiaj- Ale brecha to, a to nie będzie... Ty mówisz nie z wiem, może brechtać, jakaś ale to nie ma brechtać. nic wspólnego. To z nie, brechtaniem. nie wiem. Nic. Łom. A właśnie miałem powiedzieć łom zaraz. Od niemieckiego bresień, łamać. Aha, Łom. No to patrz. Ja do roboty Half-Life, możesz nie. w robocie wybierać Jednego No, mogłem nie niestety. wiedzieć. Dobrze. No tak. No. Hopie, to my tu będziemy mieli punktów, a... Nie wiem, wszystko robimy na 50, ja? Nie, każdy po Nie. 10. A, no, 4, dobra. To jest piąty. Co masz? No, Co tam jest Kamilek? bokol? Naskwol. Naskwol, no. Nic. Kompletnie. To ja ci może podpowiem użyciem w zdaniu. Tyś to zrobił naskwol. Albo na złość, albo specjalnie. Albo na odwrót. Dobrze, uznam ci to Kamilek, bo to jest specjalnie. Umyślnie, Dobrze, specjalnie. wiedziałem. Żebyś ten Ale jeden to w sumie albo punkt... na złość i specjalnie to takie bardzo, bardzo To podobne. ja przyspieszę. No, powiedzmy. Będzie- To Dobra. jest to A specjalnie. już powyżej 10 minut to już możesz sobie reklamy wciepnąć. Co minuta. Dobra, uwaga, co się trafiło. No. Sznita! No nie wierzę, no nie po prostu. No. Czyli? Sznita to jest fajna rzecz, co od dziecka, od bajtla jest z nami, czyli na przykład jest to kromka Tak. i lepsze to jest klapsznita. To już są dwie takie fajne. Dobrze, Jasiu. Sznita, klapszczyk. Czekajcie, bo mam albo oni, albo ino. Nie.
No Ino. się mówi, że ino raz, że tylko. No. Dobrze, Tak, dobrze, tylko. Jasiu, punktujesz. A to nie jest takie oczywiste dla wielu, jak mówimy z ludźmi Ale mogą spoza być Śląska też Ino, to nie wiem co tam jest. Kamilek. Co, teraz znowu ja przed chwilą byłem. No, bo... Ale powiem wam, że to jest czasem takie dziwne, że gdzieś jedziesz w inną część Polski i mówisz jakieś słowo, A które on u ciebie tego- wszyscy no, używają, nawet właśnie. nie Ślązacy wszędzie i się okazuje, że to wcale ludzie Albo nie taką wiedzą. minę mają, że głupio im Dobrze. powiedzieć, że nie wiedzą. No. Kamilek. Nudelkula. Nudelkula. No, możesz sobie rozbić na przykład na 2 słowa i powinno ci być bez problemu. Ale bo nudle to jest makaron. No, A kula, no to No. w sensie... z czynnością możesz Tak, sobie że to kulać, składać. że, No. że coś kręcić, obracać, znaczy no... Kurde, no kula, no w sensie... No, Jakby to I powiedzieć? z połączenia Coś tych dwóch obracać, słów tak? no. powstanie super słowo, które się Czy nazywa... rolować, o. No, Ale to jest jedno słowo i to jest rzeczownik. to jest tak, to jest takie urządzenie. To już powinieneś wiedzieć, Kamil. No to w takim razie... Chyba, Nie że, podpowiadaj mu. chyba, że w języku polskim tego słowa nie umiesz znaleźć w głowie teraz. Znaczy nie, bo mam albo w głowie mam... Nic? Nie, no to... No słuchaj, pierwsze to może być tak, albo wałek, albo... Dobra, uznaj mu, Dobra, bo uznaj- za głupoty Wałek. powiedzieć. Albo nie, bo jeszcze myślałem o tym, jak Nie. się robi makaron, to się robi przez taką maszynkę. A my na ale ślub są słuchaj, takie maszynki. nie, a to- u was to chyba jest, na to To u was. To jest wałek. Dobrze, Kamil, niech ci będzie. Zaraz Ale dlaczego makaron... Kulać nudle, czyli robić jak kulasz ciasto Bo na nie nudle. nudle to nie jest tylko makaron chyba. Nie, to w ogóle są nudle- kluski. Dobra. wielkie. No, A ale... kluska nie będzie też nudlą? Chyba pływa w 16. Ale dlaczego się rozwałkowuje makaron i później jak się No robi? ciasto się A później się rozwałkowuje. No. No i potem się No kroi i robi makaron, czyli nudle. Dawidek. to jest słowo, które. No to jest słowo kajnikaj. No. I kajnikaj to jest akurat bardzo fajne słowo, bo jak się rozbierze je dosłownie, Nigdzie to, nie wiem, to właśnie chodzi, że kaj, czyli gdzie, No. a nikaj, czyli nigdzie, czyli No. gdzie, nie gdzie. Tak. I tyle. A mówiliśmy akurat o tym, że kaj, jak No. czasem się Czyli, używa że- poza śląskiem, to ludzie myślą, że Że to jest źle, jak. że jak. Dobrze. Jasiu. Teraz ja. 7. Buchty. No. No mi się wydaje, że... Albo jedna buchta. No ja zrobiłem w liczbie mnogiej akurat. No ale buchty to są takie No. kluski takie. No, tak. Takie kluski na to są. parze. Ale co chciałem powiedzieć, bo mówimy już anegdotami, No. No. to ja chciałem taką przywołać właśnie do Tak. słów, że u nas na przykład, nie wiem czy to się pana Siosku mówi, że coś jest dupne. No. No. I cię mówi, że jest duże. Duże. Ale w całej Polsce jak im powiesz, że, Że to jest takie myślą, że jest do śmieszne. dupy. Nie, Nie? że to Że jest Do dupy. Do dupy. Aha. No, Aha. ja miałem kiedyś tak, zacząłem krążyć po Polsce, wyjechałem. Ale dupny No, też się, ojej, I, się, że I ja fajnie zacząłem coś mówić jest. ludziom, że właśnie mówię, ale nie wiem, ale dupny budynek. No. A oni, no, że tam Brzydki. brzydki. No nie, No, coś myślę, tam. że To to są, są dupą, to nie? są różnice I to kulturowe. wydaje ci się, że wszyscy jakby to A słowo jednak znają, nie a ono po właśnie. prostu znaczy zupełnie co innego. Zupełnie co innego. Kamilek. Trzymaj kciuki. No. No, to szybciej jest się nie proste. dało. Co? Cuk. Cuk. A. Cuk to jest... Albo mi się teraz, powiem szczerze, mi się teraz kotuje w głowie. Kamil, bo ty przekombinujesz. Bo jest ancuk i cuk. Ja to... No jest tak, no. A jeszcze Ale- jest co innego. Ale te dwie rzeczy nie mają nic wspólnego ze sobą. No nie mają. Nie. No nie Ja już mają. wiem, że on nie wie o co. A nie, bo on chce, że on cokolwiek chce powiedzieć, żeby były punkty. No. A później ja mogę zgadnąć. Nie, ale okej, strzelam, bo w zasadzie ancuk to będzie chyba ten garnitur, nie? Ale to nie jest słowo, które masz na Ale to kartce. nie jest słowo, które mam. No. A cuk to będzie tramwaj. Nie, Pociąg. ale blisko, pociąg to. Pociąg! Ale nie powiedział, Ale nie, to ja tramwaj. nie mówię swojego, bo miałem pomysł, ale No bardzo co, No wydaje. trawa, ja No pociąg jak, to no są inne pociąg, rzeczy. no. Cuk to jest... No też po torach jedzie. No jedzie, ale Jedno jest pewne, że cugu na pewno nie ma... Pana to jest Dawid. Chyba po odpowiedziach tego synka beda w cugu. On będzie miał takie proste. Alkoholowy, no. No, to jest. Żadny. No. Żadny. O, i to na przykład jest Polak, jakbyś pytał żadny co to jest, to Jeszcze mógłby tak powiedzieć, pisane powiedziałby, że z błędem pewnie. no, że z błędem chodzi żadny, Nijaki. czyli nijaki, że żaden, że w ogóle. Natomiast żadny to jest po prostu brzydki. Tak. Brzydki, pośląsku. niemiły, no a bardziej brzydki, bo tu Brzydki. chodzi o wygląd. Tak. Jasiu. Numer 8 To teraz. żadny to też nie jest ogólnopolski? Nie. Ale bardzo dużo w ostatnich latach przeszło ogólnie, nie? Do Oila. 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 Szczerze Możesz powiedziawszy- skojarzyć ze słowem i niemieckim, i angielskim, też bardzo bliskim do tego. No. Oila. Dobrze. No to będzie benzyna?
Albo ropa? Nie? Znaczy, nakieruję cię trochę. To jest takie żyjątko. Nawet ci powiem jeszcze więcej, zwierzątko. Zwierzątko, No. oil. No. Naprawdę to jest takie... Sowa. Tak. Sowa albo też Ula. mówi się ojla. Musiałem po śląsku. Ula. Jak ktoś ma pod okiem takie podbite, bo wtedy jak sowa wygląda, czyli a może ojla pod okiem, takie silne, nie? No dobrze, dobrze. No. Kamil, a nie przebieraj tam. Kamil tam szuka hasioka pewnie. No, Co żeś wybrał? O, Gryfny. no, To taki fajny. tak. Tak. Brawo, brawo. Tak jak ja. jeden musi... Tak, tak, Raz, taki dwa, jak trzy, ty. 4, 5, 6, 7. Dobra, lecimy. To jest końcówka 8 No. tury. Cyk, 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 I cyk, jeszcze cyk. będą Jak po mi się dwa. wylosowało? No, A Westa. to nie wiecie. no. Westa. Tylko żeby się nie ciulnął z tym, czekaj. Kurde, bo Westa to jest taka kamizelka. Tak. Ty, to jest ogólnie, kamizelka. na przykład może być pod garniturem. taką Znaczy głównie kamizelkę, właśnie o taką pod kamizelka. garniturem chodzi, no. Dobrze. Teraz ja UT z innym czcionką narysowałem, to musiało być przypominanie. To są te... A, zapisałem bez polskiego znaku. Przeczytaj. Łostuda. Tak, Łostuda. no. Łostuda. Mhm. A czymś mi się to powinno kojarzyć, czy raczej nie bardzo? Mogę ci powiedzieć, Słowo. że na przykład nie lubi łostudy. Wstyd. No, tak. Wstyd. Dobrze. Ale to tak, Dobrze. to do punktu Ale- poproszę, po to... Ale ogólnie, No, ja po co naprowadzamy? ostatnio w Radio Katowice Nie ma słyszałem punktów, dziwne, bo godzinę gadali o Łostudzie. Tak? I powiedzieli też, że bo generalnie oni mówili, bo to jest kilka różnych znaczeń, Może być też ale takie Ostudy jako to jest taki problem jakiś w ogóle. problem, albo nie taka lubi mała problemu, haja, czyli no takie tak, niezgoda, coś niezgoda, takiego, nie? no, ale wstyd też. Ale też Także wstyd, że dobrze. możesz komuś, na przykład bajtel może zrobić Łostudę swoim Komuś, rodzicom, nie? no. A mi fyrlosz tam jak w zupie. No szuka. No, No i mąż. Rukzak. no, Plecak. tak. A. Dobrze. No i co Znajomość chyba- języków. Poliglota. Poliglota. A może niebawem i erudyta? Ale do tego to już trzeba książki czytać. Ja. Asić się! O nie, O, asić się, Czyli, czyli chwalić się. Tak. Czyli, no, szpanować, można tak powiedzieć, trochę szpanować. dobra, czekajcie, ile mamy? 4? To jest ostatnie teraz. Teraz Po jest ostatnim teraz słówku. mocne. No, Dawaj. Bajtel. Bajtel. O, czyli dzieciak, tak. dobrze. Dobrze, Jasiu. dobrze, dobrze, dobrze. Kamilek. Hasiok. Bo on go widział już A. chyba specjalnie. Ty... On tego Dobrze, Hasiaka ale- tam chciał wygrzebać od Niech samego ci początku. będzie. I Dawidek. Dobra. Nie A co powiedziałem. Co? Nie widzisz, zapisałeś punkt? A nie powiedziałeś? Nic nie powiedział. Specjalnie, albo tyś specjalnie wylosował No to, to ci żeby mieć... wykreślam. Nie, no powiem. Ale co, że nie, Nie. No powiedziałem? dobra, no to co to jest? No to jest śmietnik. No to dobrze. No dobra. Nie wprowadzaj zamieszania. Dobra. No, To ja mam kuklok. no. No i kuklok Ja wiem, to co jest... to jest. Ja też wiem, co jest kuklok. No ja wiem też, co to jest Tylko, kuklok. że u nas mówili kuklik. To nie jest to samo? A u mnie mówili A Judasz. a to, czyli co? No, czyli takie do patrzenia przez... A to jest wizjer, a nie Judasz, bo wyście są korole. Ale co jest? A wizjer czym się różni od Judasza? Kumpel mówi- No to jest oficjalna nazwa, a Judasz to jest, że w Biblii. No ale to może ktoś tak nazywał właśnie. No, to- ale to- czemu- Ale jak ja ci jak powiem kuchni, wizjer, to już to nie wiesz co to to było. jest. Ale nie Nie, wiem. nie. co Dobra, to jest. Haja, A kończymy co to właśnie słowo, kuklok to jest sam jest powiedziałeś? Łostuda, no Ja ale nie kuklok to wiem. co Ja chciałem tylko... Ja No chciałem... to mówię, no Dobra, to- podlicz nas. no. Podlicz nas. No. Dobra, słuchajcie, żeby było, bo ja widzę, że Kamil jest taki pokrzywdzony. Masz wylosować Dawaj. jeszcze jedne słowo. A, wylosuj. No, A ja mu też chyba wylosuję. Nie, ty nie Kamilowi, wylosuj. jako, to będzie bohater odcinka. No. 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 Kusik, proszę bardzo, to jest buziak. dobrze. A co tu jeszcze wylosowałeś? No, Kamil. A, no... Niedzielny proszę bardzo, pociąg, to jest- no. Zaraz Nie, Kamilek nie, nie, już Ancuk to jest garnitur, proszę. Gdyby to było pytanie do tych 10, to byśmy 2 punkty Ale więcej. ja chciałem coś powiedzieć. Tak? Dawidek po prostu szczepku urodzony. Kuklok wiedziałem, Asić wiedziałem, Westa nie wiedziałem. Żadny wiedziałem. Kajnika bym się może domyślił. Sznita wiedziałem, No. to nie wiedziałem. Mota A nie to może wiedziałem. oznacza, że Bombon masz wiedziałem bardzo- i tomata wiedziałem. To może Kurde, oznacza, stary, że masz bardzo ale ogromny sześć- zasób słów. Także słuchajcie, podliczam. Dawidek Ach. 2, 4, 6, 9 punktów. No cóż. Kamilek 2, 4, 5 punktów. I Jasiu 2, 4, 6, 7 punktów. O, Także cóż, brawa, prawda. Sprawiedliwości stało się zadość. Gratuluję. Przekazuję tutaj, prawda, upominki tak zwane. O, panu- dziękuję bardzo, dziękuję. Jak? To nie było za drugim miejscu.
się. Ja fajnie to było my się ustawione. dogadali. I cóż mogę powiedzieć? Drodzy. Będziemy kontynuować. Cóż, na tą 50 000 łapek w Robisz górę unboxing? Ja. i wyskakujemy oknem. A, i jeszcze pokażę. A, to ja może zobaczę, co tam jest. Co Co tam jest? Nasze O, blaty. to Sabir, A tu nie wolno. bir do Gorcka będzie. I co ma? Szkloki. O, blaty, szkloki. Ja, fajne są nasze, I jeszcze śliwkowe. też są szkloki, ale już takie, nie kakaowe. Oblaty. I to nie z zakonu, bo to, No nie. to oblaty. No, oblaty fajne. No to co? Tu ja się I na napiję koniec- Na koniec jeszcze kod dla łapek. Kocik. A to na święta. Sag ich ja, dann ist mir klar, ich sag es